מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים, דף קי"ד עמוד ב'. לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה דף קי"ד עמוד א'. הביאו לפניו מטבל בחזרת. די איד קידוש האט ער שוין געמאכט. מ'האט געהאט א מחלוקת בית שמאי בית הלל, פיין. קידוש האט ער געמאכט. די נעקסטע זאך איז כרפס. גיימיר מאכן דא עפעס א היכר לתינוקות. און די שאלה איז יעצט, נארמאל אוואדע אז דו מאכסט כרפס, זאלסטו נעמען שאר ירקות, און מיט דעם זאלסטו גיין מאכן די מצוה פון כרפס. איז דער איד, קיין שאר ירקות האט ער נישט. די איינציגסטע זאך וואס ער האט יא, איז חזרת, די לעטעס וואס ער גייט שפעטער נוצן פאר מרור, דאס האט ער יא. און די שאלה איז יעצט וויאזוי גייט ער מאכן כרפס? אויף דעם זאגט די משנה, הביאו לפניו, מטבל בחזרת. אז די איינציגסטע זאך וואס דו האסט איז נאר חזרת, איז מטבל בחזרת. ווי דער רשב"ם זאגט, מטבל דא מיינט נישט דעם איינטונקן, נאר וואס מיינט מען עסט, וויבאלד רוב וועגן פון עסן דעמאלטס איז געווען על ידי טיבול, רופט מען עס אן טיבול, אבער באמת די ווארט מיינט, איך גיי עס עסן, דארפסט מאכן מצוות כרפס, כ'דארף מאכן א היכר לתינוקות, איז גיי איך יעצט עסן אביסל אביסל מרור, מיט דעם וועל איך יוצא זיין די מצוה פון כרפס. עד שמגיע לפרפרת הפת, כאטשיג שפעטער גיי איך עס דאך נאכאמאל עסן, איז דאס טו איך יעצט פארדעם, עד מיינט נישט ביז נאר לפני, קודם, פארדעם וואס איך גיי שפעטער נאכאמאל עסן, נעם איך אביסל חזרת יעצט, און איך גיי עס יעצט עסן, עד שמגיע לפרפרת הפת. פרפרת הפת מיינט א צושפייז צונעם פת, צו די מצות, כאטשיג שפעטער דארף איך עס נאכאמאל עסן, ווי די תורה זאגט אונז על מצות ומרורים יאכלוהו, איך דארף עסן מצות שפעטער ביים מרור, אבער יעצט האסטו דאך נישט קיין צווייטע זאך פאר כרפס, קענסטו גיין נעמען חזרת און מיט דעם וועסטו יוצא זיין די מצוה פון כרפס. די נעקסטע זאך איז הביאו לפניו מצה וחזרת וחרוסת ושני תבשילין, האט מען אריינגעברענגט די מצות, חזרת, חרוסת מיט שני תבשילין, בשעת ווען מען זאגט די הגדה זאל אלעס זיין אויפן טיש, און די משנה לייגט צו אף על פי שאין חרוסת מצוה, כאטשיג באמת וואס חרוסת איז נישט קיין מצוה, נאך אלץ דאס האט מען אויך יעצט אריינגעברענגט. רבי אלעזר בן צדוק אומר רבי אלעזר בן צדוק זאגט ניין, חרוסת אוודאי מצוה דאס איז אויך א מצוה. ובמקדש היו מביאין לפניו גופו של פסח, אין צייטן פארן בית המקדש האט מען יעצט אויך אריינגעברענגט אביסל פון די קרבן פסח דאס זאל אויכעט ליגן אויפן טיש. זאגט די הייליגע גמרא, אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, זאת אומרת מצוות צריכות כוונה. דאס וואס די משנה זאגט מיר, איך נעם מיין חזרת, און שפעטער עס איך די זעלבע זאך נאכאמאל פאר מרור, זע איך פון דעם אז מצוות צריכות כוונה, ווען איך טו א מצוה, מוז איך האבן כוונה אז מיט דעם וויל איך יוצא זיין מיין מצוה, און אויב האסטו דאס נישט אינזין, איז אפילו דו האסט געטון די מצוה, אבער למעשה די מצוה האסטו נישט מקיים געווען, און קענסט עס שפעטער נאכאמאל מאכן. און ער איז מסביר זיינע ווערטער און זאגט אזוי, כיוון דלא בעינן חיובא דמרור הוא דאכיל ליה, וויבאלד דער מענטש עסט די חזרת, אבער עס איז נישט אויפן צייט פון מרור, נאר יעצט איז די צייט פון כרפס, און נאך אלץ עסט ער א שטיקל מרור, אבער נאך אלץ זאג איך דיר זאלסט וויסן, שפעטער גייסטו עס נאכאמאל עסן, גיי נאכאמאל עסן מרור. אויב אזוי זאג איך דיר, פארוואס קען איך שפעטער נאכאמאל איבערעסן? ווייל בבורא בפרי אדמה הוא דאכיל ליה, ווייל וואס איך עס יעצט איז פשוט צו האבן אביסל א גרינצייג, מיט א בורא פרי אדמה. איך האב נישט אינזין יעצט גיין יוצא זיין די מצוה פון מרור, ודילמא לא איכוון למרור, און ווי תוס' זאגט ודילמא מיינט נישט ודילמא אפשר טאמער, נאר וודאי, יעצט ווען איך עס מיין כרפס, עס איך כרפס, איך האב נישט אינזין יעצט צו גיין עסן מצוות מרור. פאר דעם הלכך בעי למיהדר לאטבולי לשם מרור, מוז איך שפעטער גיין נאכאמאל עסן מרור. דאס הייסט וויבאלד יעצט בשעת ווען איך עס מיין כרפס, האב איך נאר אינזין צו גיין עסן כרפס, כאטשיג די מאכל וואס איך נעם אריין אין מויל איז טאקע חזרת, איז טאקע א מרור, אבער וויבאלד מיין קאפ איז נישט יעצט צו מקיים זיין מצוות מרור, נאר שפעטער וועל איך עס מקיים זיין, איז אפילו איך האב געגעסן מרור יעצט, און איך וואלט געהאט א צד צו זאגן איין מינוט אז דו עסט מרור אויב אזוי שוין מקיים געווען מצוות מרור, נאכאלץ זאג איך ניין זאלסטו וויסן שפעטער גיי עסן נאכאמאל, ווייל מצוות בעי כוונה, און וויבאלד דו האסט נישט געהאט קיין כוונה יעצט צו גיין עסן מרור, אויב אזוי ביסטו מחיוב שפעטער צו גיין עסן נאכאמאל מרור. און לכאורה איז משמע פון דא האט די גמרא געהאלטן אז די מרור וואס מען האט געגעסן געווען מער ווי א כזית, ווייל אויב האסט נישט געגעסן קיין כזית, און די גאנצע כרפס איז נאר עפעס א משהו, פארשטיי איך פארוואס שפעטער זאלסטו גיין עסן נאכאמאל. נאר די גמרא האט פארשטאנען טאקע ווען איך עס כרפס, עס איך א שיינע סייז פון די כרפס, און איך עס דאך מרור, איז וויאזוי קען זיין איך עס יעצט מרור, שפעטער מוז איך נאכאמאל עסן? די תירוץ איז ווייל מצוות בעי כוונה, כ'מוז האבן כוונה, יעצט מיין כוונה איז צו עסן אכילת כרפס, נישט אכילת מרור, אויב אזוי וועסטו שפעטער גיין עסן נאכאמאל מרור. און ער פירט אויס דאי סלקא דעתך מצוות לא בעי כוונה, ווייל אויב ווילסטו טענה'ן אז מצוות לא בעי כוונה, אין די מינוט וואס איך נעם אריין חזרת אין מיין מויל, באמת בין איך יוצא מרור אויכעט, למה לך תרי טיבולי, והא טביל ליה חדא זימנא, פארוואס זאל איך עס מוזן שפעטער נאכאמאל עסן? כ'האב שוין יעצט יוצא געווען. אלא מאי פון דעם וואס דו זעסט דאך קלאר די משנה זאגט אונז עס יעצט און עס די זעלבע זאך נאכאמאל שפעטער, איז דאך א ראיה די משנה האט געהאלטן זאלסטו וויסן יעצט ביסטו נאר מקיים מצוות אכילת כרפס און דו האסט דאך נישט אינזין די מרור, אויב אזוי גיי שפעטער עסן נאכאמאל מרור. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ממאי, דילמא לעולם מצוות אין צריכות כוונה. וואס פאר א ראיה איז דאס? אין אמת'ן אריין קען זיין אז וואס לא בעי כוונה, איך מוז נישט האבן קיין כוונה, און מיט דעם וואס איך האב עס יעצט געגעסן, ביסט גערעכט, איך האב געגעסן כרפס, און בשעת מעשה האב איך געגעסן מרור אויכעט, און איך האב יוצא געווען מרור. איי ודקאמרת תרי טיבולי למה לי, עסטו מיר פרעגן, אויב אזוי פארוואס זאל איך שפעטער נאכאמאל מוזן עסן מרור? תירוץ איז כי היכי דלהוי היכרא לתינוקות. אפשר פשוט אלץ היכרא לתינוקות. איך וויל מאכן עפעס אינטערעסאנט פאר די תינוקות, עס איך עס איינמאל אלץ אכילת כרפס מיט אכילת מרור, עס איך עס שפעטער נאכאמאל, און די קינדער פרעגן איין מינוט, נאכאמאל? מען האט דאך געגעסן, וואס טוט זיך דא? און נאר פאר דעם זאל איך עס עסן צוויי מאל? אבער צו ברענגען א ראיה פון דעם אז מצוות צריכות כוונה, אויף דעם זאגט ער ניין פון דעם קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. אויף דעם טענה'ט צוריק ריש לקיש און ער זאגט ניין, אם כן לאשמועינן שאר ירקות. ס'איז זייער אינטערעסאנט, קוק וואס דו טוסט דא. דו גייסט יעצט עסן אכילת כרפס, און דו גייסט עסן אכילת מרור, און מיט דעם ביסטו אלעס יוצא, און שפעטער דרייסטו איבער דעם גאנצן סדר, שפעטער גיי איך מאכן נאכאמאל עפעס א היכר לתינוקות, און די מרור וואס קומט שפעטער, גייסטו צוריק נעמען אויף פריער? די תורה זאגט דאך על מצות ומרורים אכלוהו, די סדר וואלט געדארפט זיין אזוי, איך פארשטיי ס'נישט מעכב, אבער מהיכי תיתי זאל איך אים לאזן איבערדרייען דעם גאנצן סדר דא? בשלמא לפי מיך ריש לקיש, קענסטו נעמען חזרת יעצט, קענסט נעמען חזרת שפעטער, וויבאלד בשעת כרפס האסט נישט אינזין געהאט די מרור, געזונטהייט עס נאכאמאל שפעטער, און די סדר איז טאקע אזוי ווי עס דארף צו זיין, ערשט כרפס, שפעטער די מצה, שפעטער די מרור. אבער לפי דיך וואס איך בין יעצט יוצא, לכאורה וואלט די משנה געדארפט זאגן, רבי איד אז דו האסט נישט קיין כרפס, דו האסט נישט קיין שאר ירקות, גיי נישט נעמען חזרת, ווייל די חזרת וועט מאכן דו האסט שוין יוצא זיין די מצוה פון מרור בשעת כרפס, דאס הייסט דו דרייסט איבער דעם גאנצן סדר, און שפעטער האט נישט קיין פשט, וואס וויבאלד איך וויל מאכן היכרא לתינוקות, זאל איך אים לאזן מאכן אזא סארט סדר? טענה'ט ריש לקיש קען נישט זיין. אלא מאי פון דעם וואס איך זעה די משנה שטערט מיר נישט אז איך עס חזרת יעצט און נאכאמאל שפעטער, מוז דאך זיין אז די משנה האט געהאלטן אז צריך כוונה, און פאר דעם וויבאלד צריכות כוונה קומט אויס די ערשטע מאל וואס איך האב יעצט געגעסן מיין חזרת האב איך גארנישט געגעסן נאר כרפס, שפעטער עס איך נאכאמאל די זעלבע זאך אבער לשם מרור און די סדר בלייבט אזוי ווי עס דארף צו זיין. אויף דעם זאגט ער ניין, אי אשמועינן שאר ירקות, דו ביסט גערעכט טאקע אז שאר ירקות וואלט געווען דעם בעסטן וועג, אז איך האב שאר ירקות, אוודאי זאל איך נוצן פאר כרפס שאר ירקות, און שפעטער וועל איך עסן חזרת פאר נארמאלע מרור אזוי ווי עס דארף צו זיין. אבער אויב די משנה וואלט מיר געהייסן דאס צו טון, און נאר אין אזא פאל, הוה אמינא היכא דאיכא שאר ירקות הוא דבעינן תרי טיבולי, וואלט איך געמיינט אז אויב דו האסט טאקע ביי חזרת ביי כרפס האסטו שאר ירקות, עסטו שפעטער נאכאמאל עסן עפעס א ירקות, עסטו עסן חזרת שפעטער לגבי מרור, און דעמאלטס איז טאקע זייער גוט. אבל חזרת לחודה, וואלט איך אבער געקענט מיינען, א מענטש וואס האט נישט קיין שאר ירקות, און די איינציגסטע זאך וואס ער האט איז פשוט חזרת, וואלט איך געמיינט, לא בעי תרי טיבולי. אפשר טאקע דארף מען נישט האבן קיין תרי טיבולי, וויבאלד מ'האט שוין יוצא געווען די מצוה פון כרפס און מרור אויפן זעלבן צייט, וואלט איך געמיינט צו זאגן אקעי, מ'האט שוין יוצא געווען, לאמיר אויסלאזן פון שפעטער די חזרת, דאס איז עס. קא משמע לן אויף דעם זאגט די משנה ניין אפילו חזרת בעינן תרי טיבולי, זאלסטו וויסן אז אפילו אז חזרת דארף יא האבן תרי טיבולי, כאטש כ'האב שוין יוצא געווען, כאטש איך האב געגעסן מיין כרפס מיט מיין מרור צוזאמען, און בעצם בין איך מסודר. נאך אלץ זאגט די משנה זאלסטו וויסן, מען דארף עס שפעטער נאכאמאל עסן. דו ווייסט פארוואס? כי היכי דלהוי ביה היכרא לתינוקות. דאס הייסט, וואס ריש לקיש'ס טענה איז געווען, ענטפערט אים יא, ביסט גערעכט דאס איז טאקע אמת. דו ריש לקיש האסט געוואלט טענה'ן אז ס'קען נישט זיין איך זאל יוצא זיין מצוות חזרת בשעת ווען איך עס מיין כרפס ווייל ס'האט נישט קיין פשט איבערדרייען די גאנצע נאכט סדר נאכט ווייל איך וויל דא עפעס מסדר זיין להיכר לתינוקות. אויף דעם זאגט ער ניין, ס'איז יא אזוי. דאס איז טאקע וואס די משנה וויל מיר זאגן. אין אמת אריין לא בעי כוונה, און פארדעם ווען דו עסט דיין כרפס האסטו יוצא געווען כרפס מיט מרור צוזאמען. פארוואס עס איך שפעטער נאכאמאל? כדי ס'זאל זיין א היכר פאר תינוקות. ועוד תניא, און נאך מער טענה'ט צו ריש לקיש און ער זאגט אים, כ'האב א קלארע ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר זייער גוט און זייער קלאר אז מצוות צריכות כוונה. אז פארקערט אז מצוות אין צריכות כוונה. נישט אזוי ווי דו ריש לקיש ווילסט זאגן אז מען דארף האבן כוונה, נאר די ברייתא זאגט קלאר אז אין צריכות כוונה. ווייל די ברייתא זאגט אונז א מענטש וואס האט געגעסן מרור, אבער די מרור איז געווען אוכלין דמאי, מסופק, יא יא געמעשר'ט נישט געמעשר'ט, נאך אלס זאלסטו וויסן יצא האסטו יוצא געווען. פארוואס? ווייל דו קענסט ווערן א עני, קענסט מפקיר זיין דיינע נכסים, עסט עס אויך קענען עסן. איז מצוות מרור האסטו יוצא געווען. נאך א זאך, אכלן בלא מתכוין, האסט עס געגעסן אן א כוונה האבן, זאגט די ברייתא מיר זייער קלאר יצא האסטו יוצא געווען. נאך א פאל, אכלן לחצאין, האסט געגעסן אביסל יעצט, אביסל שפעטער, יצא האסטו אויך יוצא געווען, ובלבד שלא יהא בין אכילה לחברתה יותר מכדי אכילת פרס. ווילאנג ס'נישט דא קיין געוויסע צייט פון אכילת פרס וואס איז אדורכגעגאנגען צווישן ערשטן עסן מיטן צווייטן עסן. אבער על כל פנים זעה איך דאך פון דא, הער צו ריש לקיש וואס די ברייתא זאגט אונז, די ברייתא זאגט אונז זייער קלאר, אכלן בלא מתכוין, יצא האסטו יוצא געווען. זעה איך דאך קלאר אז איך זאג נישט אזוי ווי די ריש לקיש זאגט אז מצוות צריכות כוונה, נאר די ברייתא זאגט זייער קלאר, זאלסטו וויסן, האסט געגעסן אן א כוונה, יצא האסטו יוצא געווען. איז פאר דעם זאגט ער דאס דו ריש לקיש האסט געוואלט ברענגען א ראיה פון די משנה, דאס איז נישט קיין ראיה, און נישט נאר דאס, איך האב א ברייתא וואס זאגט פונקט פארקערט, און לכאורה פארקערט איז אפגעפרעגט ריש לקיש. אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן תנאי היא, ס'איז א מחלוקת תנאים, צו צריכות כוונה צו לא צריכות כוונה, דאס איז ממש א מחלוקת תנאים. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, אף על פי שטיבל בחזרת, אפילו באמת דו האסט שוין טובל געווען בחזרת, דו האסט שוין געגעסן חזרת, זאלסטו וויסן מצוה להביא לפניו חזרת וחרוסת ושני תבשילין. נאך אלץ איז דא א מצוה נאכאמאל איבערצוברענגען שפעטער חזרת, חרוסת מיט שני תבשילין. זעה איך דאך קלאר פון דא אז רבי יוסי האט געהאלטן, זאלסטו וויסן איך עס עס איינמאל פריער, און איך עס עס איינמאל שפעטער. זעה איך אז רבי יוסי האט געהאלטן אז מצוות צריכות כוונה, הגם דו האסט שוין געגעסן איינמאל, זאלסטו שפעטער נאכאמאל ברענגען צום טיש. זעה איך פון דא אז רבי יוסי האט געהאלטן צריכות כוונה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די זעלבע קשיא וועל איך דיר דא זאגן, ואכתי ממאי וואס די ראיה? דילמא קסבר רבי יוסי מצוות אין צריכות כוונה, אפשר האלט רבי יוסי טאקע אין צריכות כוונה, וואס די ראיה וויבאלד דו ברענגסט עס איבער אז רבי יוסי האלט צריכות כוונה, אפשר האלט רבי יוסי אז אין צריכות כוונה, והאי דבעינן תרי טיבולי כי היכי דתיהוי היכרא לתינוקות, אזוי ווי די מקשן האט פריער געפרעגט ריש לקיש, דו ווייסט פארוואס איך ברענג עס נאכאמאל? נישט יוצא צו זיין די מצוה, די מצוה האסטו שוין יוצא געווען, ווען איך האב געגעסן מיין כרפס האב איך יוצא געווען כרפס מיט מרור, און דו ווייסט וואס איך ברענג שפעטער? פשוט אלס היכרא לתינוקות, און באמת אין צריכות כוונה, און וואס דיין ראיה אז רבי יוסי האלט אזוי ווי ריש לקיש אז מצוות צריכות כוונה? אויף דעם ענטפערט אם כן מאי מצוה. קוק אן די לשון פון רבי יוסי, רבי יוסי נוצט א לשון מצוה, ס'איז א מצוה איבערצוברענגען. אויב די גאנצע זאך איז פשוט אלס היכרא לתינוקות, דאס איז נישט קיין מצוה, יא ס'איז א מנהג, ס'איז א שיינע וועג, דו ווילסט דיינע קינדער זאלן וואך בלייבן, אבער קיין מצוה איז דאס נישט. ווען רבי יוסי נוצט די ווערטער מצוה, ס'איז א מצוה עס איבערצוברענגען, מצוה להביא לפניו חזרת וחרוסת ושני תבשילין, מיינט דאס אז טאקע א מצוה. פארוואס איז א מצוה? תירוץ איז ווייל כרפס האסטו נישט יוצא געווען מרור, האסט נאר געגעסן כרפס, האסט עס געגעסן אלס גרינצייג, און מצוות צריכות כוונה, קומט דאך אויס דו האסט נאכנישט יוצא געווען די מצוה פון מרור, אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן די מצוה, ברענג יעצט אלס מצוה נאכאמאל, כדי זאלסט קענען יוצא זיין די מצוה פון מרור. זע איך פון דא אז ער האט קלאר געהאלטן, מצוות צריכות כוונה, און די ערשטע מאל דו האסט עס געגעסן, האסט נישט יוצא געווען, איז דאס א ראיה אזוי ווי ריש לקיש זאגט. פאר דעם זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, תנאי, ס'איז א מחלוקת תנאים. איז גייט די גמרא אריין יעצט, מאי שני תבשילין? מען האט פריער דערמאנט, די משנה איז אויך געשטאנען די שני תבשילין וואס מען ברענגט צום סדר. וועלכע שני תבשילין האט מען דא געברענגט? איז זאגט די גמרא, אמר רב הונא, רב הונא זאגט, באמת ס'גייט נישט אן וואס ס'איז, קענסט ברענגען למשל סילקא ואורז, ביטרוט מיט רייז, צוויי זאכן, זיי האבן נישט קיין שייכות, דאס זאלסטו אריינברענגען צום סדר. איז דערציילט די גמרא, רבא הוה מיהדר אסילקא ואורזא, רבא איז דווקא געגאנגען זוכן טאקע סילקא מיט אורז, הואיל ונפיק מפומיה דרב הונא, ווייל דאס זענען געווען די משל וואס רב הונא האט גענוצט. אז רב הונא האט דאס גענוצט אלס משל, הגם בעצם האט נישט געמיינט דאס צו זאגן דווקא, נאר קענסט ברענגען וואס דו ווילסט, ער האט נאר געכאפט א משל, סילקא מיט אורז. אבער וויבאלד ער האט עס ארויסגעזאגט פון מויל, איז רבא געגאנגען זוכן דווקא די סילקא מיט אורז. איז אמר רב אשי, זאגט רב אשי, שמע מינה דרב הונא לית דחייש להא דרבי יוחנן בן נורי, זעה איך נאר פון דא, פון דעם משל וואס רב הונא נוצט, אורז, זאלסטו וויסן זעה איך פון דעם אז ער האט נישט געהאלטן אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי. דתניא רבי יוחנן בן נורי אומר, אורז מין דגן הוא. אורז איז איינע פון די חמשת מיני דגן. איז אוודאי א פראבלעם פון קטניות האבן זיי נישט געהאט, איז אלץ געווען אסאך שפעטער. איז אורז, זאגט רבי יוחנן בן נורי, ס'א מין דגן הוא. וחייבין על חימוצו כרת, אויב ס'וועט ווערן חמצ'דיג, ביסטו חייב כרת, ואדם יוצא בו ידי חובתו בפסח, און זאלסטו וויסן, וויבאלד ס'איז א זאך וואס קען ווערן חמצ'דיג, איז דאס אויך א זאך וואס דו קענסט גיין מאכן מצות דערפון. קומט דאך אויס, אויב ס'איז א זאך וואס קען ווערן חמצ'דיג, איז דאס מסתבר אז רב הונא האט עס געלייגט אויפן סדר, אויפן קערה גייט ער ארויפלייגן א זאך וואס קען ווערן חמצ'דיג? אוודאי נישט, נאר ער האט געהאלטן אורז איז נישט א זאך וואס קען ווערן חמצ'דיג, ס'איז א נארמאלע כשר לפסח פראדאקט, אויב אזוי קען איך עס ארויפלייגן אויף מיין סדר. איי גיין מאכן מצות דערפון? ניין אוודאי נישט, ווייל ס'איז נישט א זאך קען ווערן חמצ'דיג, די מצות מוז ווערן געמאכט פון א זאך וואס קען ווערן חמצ'דיג. רבי יוחנן בן נורי געהאלטן, אורז איז א זאך וואס קען ווערן חמץ, און אויף די אנדערע זייט מעג איך עס נוצן פאר מצות. מה שאין כן רב הונא געהאלטן ניין עס איז נישט א זאך וואס קען ווערן חמץ, איז לייגן אויפן קערה קענסטו עס לייגן, אבער גיין מאכן מצות, עד כאן דאס קען איך נישט טון. חזקיה אמר חזקיה זאגט, די צוויי תבשילין, אפילו דגו וביצה שעליו, אפילו פיש מיט אייער וואס דאס איז געווען די נארמאלע וועג פון עס באקן, מען האט געמאכט א פיש מיט אייער אויף דעם, דאס הייסט בעצם וואלט עס אנגעקוקט צו איין מאכל, זאגט ער ניין דאס איז אויך גוט, דאס קענסטו אויך נוצן אלס צוויי תבשילין. רב יוסף אמר רב יוסף זאגט, צריך שני מיני בשר, איך דארף לייגן צוויי סארטן פלייש א געקאכטע מיט א געבראטענע, אחד זכר לפסח, איינס א זכר לפסח, ואחד זכר לחגיגה און איינס א זכר לחגיגה. רבינא אמר, רבינא זאגט, אפילו גרמא ובישולא, אפילו א שטיקל פלייש א ביינדל מיט אביסל סאוס אויף דעם, דאס הייסט אויך צוויי תבשילין, דאס איז אויך וואס דו קענסט גיין נוצן און לייגן אלס שני תבשילין אויף דיין קערה. איז פירט די גמרא אויס, פשיטא, היכא דאיכא שאר ירקות, מברך אשאר ירקות. לאמיר דא מאכן א ריקעפ. דאס איז פשוט, אז ריש לקיש, און יעדער איינער איז מסכים צו דעם, אז איך האב שאר ירקות פאר כרפס, און איך האב חזרת פאר מרור, אוודאי גיי נישט אויסמישן די יוצרות, גיי מיר נישט נוצן דא חזרת פאר כרפס, ווייל דו זעסט דאך ס'מאכט נאר פראבלעם. און דאס איז פשוט, אז איך האב שאר ירקות, איז אוודאי זאלסטו גיין נוצן די שאר ירקות פאר כרפס, און דו מאכסט א נארמאלע בורא פרי האדמה ואכיל און דו גייסט עס עסן. והדר שפעטער קומסטו צו מרור, מברך על אכילת מרור ואכיל, גייסט עסן א מרור, און אוודאי גייסטו מאכן על אכילת מרור, און מיט דעם ביסטו יוצא די מצוה. אבער היכא דליכא אלא חסא, מאי, וואס איז א מענטש ווען ער האט טאקע נאר חסא, די איינציגסטע ירק וואס ער האט איז זיין לעטעס, וואס זאל ער יעצט טון? וואס איז די סדר פון די ברכות? אמר רב הונא, זאגט רב הונא, אזוי ווי ריש לקיש האט פריער געזאגט, מברך מעיקרא אמרור בורא פרי האדמה, בשעת'ן כרפס, דעמאלטס מאכסטו א פשוט'ע בורא פרי האדמה, ווייל בשעת ווען איך עס עס יעצט, עס איך עס פשוט אלס אכילת כרפס, אלס א גרינצייג. איך האב נישט אינזין קיין מרור, איך בין נישט אינטערעסירט אין קיין מרור, און די איינציגע זאך וואס דו עסט עס יעצט איז פשוט אלס גרינצייג, זאלסטו עסן פשוט מאכן א בורא פרי האדמה ואכיל קענסט עס עסן. ולבסוף, שפעטער ווען דו קומסט אן צו דיין מרור, מברך עליה על אכילת מרור ואכיל, עסטו דעמאלטס עסן על אכילת מרור, און דעמאלטס עסט עס עסן. וויבאלד חל מצוות צריכות כוונה, און דאס וויל איך טאקע פסק'נען, קומט אויס אז יעצט בשעת מעשה ווען דו האסט געהאט חזרת בשעת כרפס האסטו געגעסן סתם א גרינצייג מאכסטו האדמה, שפעטער עסטו גיין עסן א מרור עסטו מאכן על אכילת מרור. אויף דעם מתקיף לה רב חסדא קומט רב חסדא און ער טענה'ט, ס'געפעלט מיר נישט, ס'קלאפט נישט, פארוואס? ווייל לאחר שמילא כריסו הימנו חוזר ומברך עליה, כ'פארשטיי נישט. די איד האט דא געגעסן חזרת. חזרת איז באמת דער מרור. איז ער האט שוין געגעסן דא א שיינע פארציע פון מרור, און ווילסט מיר זאגן ניין, מרור האסט נישט יוצא געווען, גיי עסן שפעטער נאכאמאל גיי נאכאמאל מאכן על אכילת מרור. ווען איז געווען די לעצטע מאל דו האסט געגעסן חסה? קיינמאל נישט. אבער יעצט עסט ער, און עס איז מילא כריסו. און ווילסטו מיר זאגן אז דאס איז נישט אויך די מרור וואס דו עסט יעצט? דו ביסט נישט יוצא מיט דעם אויכעט? ווי תוספות ברענגט ארויס, ס'איז נישט ממש אז ער פרעגט אים אפ, נאר ס'געפעלט מיר נישט, ס'איז אינו נכון, ס'איז נישט די ריכטיגקייט, ס'איז נישט ריכטיג א מענטש עסט דא די חסה וואס ער האט אוועקגעלייגט פאר מרור, עסט יעצט ביי כרפס און זאגן נא, כרפס ביסט יוצא, אכילת מרור ביסטו נישט יוצא. אלא אמר רב חסדא, פאר דעם זאגט רב חסדא, איך בין מודה באמת אז צריכות כוונה, אבער דא זאלסטו וויסן, בשעת ווען דו עסט עס, עסטו אויך דיין מרור, און פאר דעם מעיקרא מברך עליה בורא פרי האדמה ועל אכילת מרור ואכיל, מוזטו גיין יעצט מאכן אדמה און אויך די אכילת מרור. ולבסוף, פארוואס דארף איך שפעטער נאכאמאל עסן? איך האב דאך שוין יוצא געווען, איך האב דאך קלאר אינזין געהאט און איך האב געזאגט על אכילת מרור. זאלסטו וויסן ולבסוף אכיל אכילת חסה בלא ברכה. פארוואס? ווייטער, ווייל דאס איז די מנהג, דאס איז די סדר, אויב אזוי דעמאלס זאלסטו עס גיין עסן. אבער זאגן די יוצא געווען די מצוה, ווען האסטו געגעסן על אכילת מרור? דאס איז געווען צוזאמען ביי כרפס, ווען דו האסט געגעסן דיין חסה, דעמאלס האסטו יוצא געווען די מצוה. איז פירט די גמרא אויס, בסוריא עבדי כרב הונא האט מען געמאכט אזוי ווי רב הונא, אז ביי חסה וואס מען האט גענוצט פאר כרפס האט מען געמאכט אדמה, שפעטער האט מען נאכאמאל איבערגעגעסן נאכן מצות און מען געמאכט על אכילת מרור, ורב ששת בריה דרב יהושע עבד כרב חסדא, ער האט געמאכט אזוי ווי רב חסדא, אין א פאל וואס איז נאר געווען חסה האט ער געמאכט גלייך ביי כרפס אדמה, על אכילת מרור און דעמאלטס געגעסן. פירט די גמרא אויס והלכתא כוותיה דרב חסדא, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רב חסדא, און פאר דעם זאגט די גמרא רב אחא בריה דרבא מהדר אשאר ירקות, זיך ארויסלאזן פון אלע פראבלעמען, איז ער געגאנגען זוכן פאר כרפס שאר ירקות, לאפוקי נפשיה מפלוגתא, ער האט זיך נישט געוואלט אריינלאזן אין די גאנצע מחלוקת, וואס קומט ערשט, וואס קומט שפעטער, יא יוצא נישט יוצא, לאז מיך ארויס פונעם געשעפט. פאר דעם איז ער געגאנגען לגבי כרפס האט ער געזוכט שאר ירקות, איז ער געקומען צו מרור, אוודאי קען ער גיין זאגן על אכילת מרור און יוצא זיין די מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין.